cute mo, hindi ka nakasya. Cutie pie! Scrub-dub-dub, scrub-dub-dub. Sabi ko, ayoko. Ayoko muna uminom. Ayaw mo, Nay. Kasi hindi pa na ano yung tahi ko eh. Tahi. Yung pera ko, Ganit ikaw. Ano? Bakit? Bakit ikaw galit? ha? Parang ayaw na nila doon eh. Bakit? Ha? Eh wala namang magtitinda, Nay. Tsaka tag-ulan, di ba? Ay, oo, tag-ulan. Tag-ulan na. Pusing. Wala nang pumupunta doon kasi wala silang pasilungan. Andiyan ba si Wila, Nay? Wala. Wala. Eh si Kuya Tata. ₱5. Wala na ngayon ₱5. Eh wala na eh. Yun lang ang ano ng... Chill ka lang dyan. Ay! Malaglag ka! Baka malikot ka. Yung mga magaling ka, malalaki na sila. Pa? Malalaki na sa kanila. Sino, Nay? Yung yung kanila. Yung iba, Nay. Hindi pa? Ah, sino ba yung kalamama? Maliliit pa din. Maliit talaga yun, Nay. Mas maliit yun dito. Scrub-a-dub-dub. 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 Scrub-a-dub-dub-dub-dub-dub-dub. Scrub-a-dub-dub. Scrub-a-dub-dub. Scrub-a-dub-dub-dub-dub-dub. Ha? Andun sa taas na, okay na.